Сильно держи, хорошо? Сильно катай. Сильно катаю. Угәаԥхома? Да! Софиа хәыҷы ус уахьлыхәаԥшуа, акы лыхьуеит ҳәа узҳәаӡом, дыҩуеит, дыхәмаруеит иаабац ахәыҷқәа реиԥш. Аха ачымазара ахы шцәырнаго убарҭоуп маҷк данааԥсалак. Усҟан ларӷьа напы лыхәаӡом, ларӷьа шьапгьы лымнахуеит. Дыхәмаруазар ма акрылфозар барӷьа напы бхы иархәа ҳәа анларҳәо, ашьҭыхра сылшаӡом ҳәа аҭак ҟалҵоит. А во что ты любишь играть, София? Игрушки. Игрушки? Да? Ты любишь на самокате кататься? Расскажи. Я самокат хотела покатать. Ахәыҷтәы церебралтә паралич арыӷьаратәи агемипарез. Абри ауп Софиа лдиагноз. Ԥшьышықәса зхыҵуа ахәыҷы изы арҭ ажәақәа акагь рыҵанакӡом. Аха Софиа урҭ ирыцу ахьаа ӷәӷәала илныруеит. Ус иҟазаргьы, аԥара, аҩра бзиа избо ахәыҷы лчымазара данаанамкылогьы ыҟоуп. Шықәсыки хымзи лхыҵуан, ахәыҷы лныҟәара лцәыцәгьан. Аԥхьаӡа аныҟәара даналагоз лшьапы хымшҟа дныҟәон, нас лшьапы лыхьра далаган дныҟәаӡомызт. Ахәыҷы аполиклиникахь данаҳга, ара ҳа ҳҟан амассажқәа ааҳҵон, атонус лымоуп ҳәа ҳарҳәеит, уи абызхарак акгьы шәацәымшәан ҳәа ҳарҳәон. Нас иааҳҵеит, хԥа-ԥшьба курс ҟаҳҵеит араҵәҟьа амассажқәа. Нас амассажистка дҳаԥсахып ҳҳәан, ҽаӡә лахь ҳцеит. Уа ҳаннеи, ус ҳалҳәеит, шәхәыҷы, лҳәеит, абыржәы, лҳәеит, заанаҵ дыжәга, лҳәеит, аврач бзиахь, нас шәхы шәнамыркырц азыҳәан, лҳәеит. Адырҩаҽны иаразнак ахәыҷы дҳаман Шәача ҳцеит. Шәача ҳахьнеиз, агемипарез ҳәа захьӡу, правосторонний, убри лымоуп ҳәа ҳарҳәеит, аинсульт лыман рҳәеит, ахәыҷы даниуаз аинсульт ласит рҳәеит. Ахәыҷы гәаҳәарас илымоу ахәыҷбаҳчахь ацароуп. Иаарласны Софиа хәыҷы лгәыхәтәы дахьӡарц азы ареабилитациа дахысроуп Москва. Аха уи азы 250 нызқь мааҭ аҭахуп. Софиа лҭаацәа уи аизгара даара ирцәыуадаҩуп. Убри азы афонд «Ашанахь» иадҵаалеит ацхыраара рырҭарц азы. Аҳақьымцәа шықәсык ахь хԥа-ԥшьба курс ҟаҵатәуп рҳәеит, аха хԥа-ԥшьба курс ҳара иаҳзааҵаӡом, ҩба-хԥа ҟаҳҵар, шықәсык ахь ҩба-хԥа курс лзааҵалазар, хәба-фба шықәса рыла сгәы иаанагоит, агәыӷра сымоуп ицоит ҳәа. Аҳақьымцәа ус ҳарҳәеит, нап лыгмырхаӡакәан есымша абас шәлыцныҟәалар, иаҭахқәа ҟашәҵалар, зегь цоит ҳәа ҳарҳәеит, хәыҷык акгьы лнымԥшуа дҟалоит рҳәеит. Софиа Сабикиаԥҳа лчымазара аҭоурых аҿы иҟоуп гәыӷрак лызҭогьы. Уи уадаҩзаргьы, аҵыхәанӡа ахәышәтәра алшоит. Алҵшәа бзиа аҟынӡа анеиразы имаҷымкәа ареабилитациатә курсқәа ирхыстәуп. Софиа Сабекиа лҭаацәа ацхыраара роурц азы ҳфонд ашҟа иааит аҵыԥх. Иҳалшоз ала ацхыраара раҳҭеит. Акурс Москва дахысит адиагностикеи ахәышәтәреи. Аҳақьымцәа ишырҳәаз ала, шықәсык аҟны ҩынтә-хынтә Москва дцаны дахысроуп ареабилитациа. Убри азын сынтәагьы ҳара ҳауаажәлар аҳәара раҳҭоит ацхыраара лырҭарц. Ареабилитациа иаԥсоуп 250 нызқь мааҭ. Сгәы иаанагоит, есымша ацхыраара шҳарҭо еиԥш, ари ахәыҷгьы илыдгылап, ацхыраара лырҭап ҳәа. Ахәыҷқәа рыцыхәмарра бзиа избо, гәаартыла иузыҟоу, еилҟьоу Софиа хәыҷы лыԥсҭазаара аиӷьтәра шәара шәнапы иануп, ҳтелехәаԥшцәа. Ҳамҭас агәабзиара лыҭаразы маҷк ауп иҟаҵатәу. Инашәышьҭ ажәа «агәыҳалалра» абри аҭел аномер ала: 50-50. Мамзаргьы шәадҵаала афонд «Ашана» аҭел аномер ахь: 773 50 50. Нала Чхинџьериаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.